Revelation 21 verse 9 Phaidi angnono mera basani bihik a hamjuk katal no phunugano khajani bayrok sabo o hamjuk katal soy buride ama kaitor de phaidi sing naileno o verse ongkha typological eba ingit akare kok samani naidi Revelation 21 verse 2 ang Jerusalem katal town katharno suknahani kaitoni arni okri phaimanukha hamjuk katal haike kanei sumui tiarongui basai bai malaina phaima haike okri phaimanukha oro haike yusongman ongkha soi kaijangnani kokno samaniya oro tamosa hinmale mera basani bihik hini sawo mera basa sabo hinke subra Jisu Kristoni kokno se sawo John chapter 1 verse 29 bihik hinke abo soi sala buri kaijangma haya bol burum Kristobai motha thansake tongmani kokno se sawo elambago Kristobai mothani halokno phunungna bagai jaga Kristo Jisu mothano gising bohino John chapter 15 verse 14 buri kathar bohino 2 Corinthians chapter 11 verse 2 hamjuk katal bohino Revelation 21 verse 9 phaidi angnono mera basani bihik a hamjuk katalno phunugano जों तलाव परि थांके ओ hamjuk katalno nugnai eba o hamjuk katal sabo saimannai Revelation 21 verse 10 aro sijak tongo Jerusalem a town kathar hinai hake o hamjuk katal sabo himale Jerusalem o town katharse hinke o hamjuk katal borok khorok jaya kaisa town katharse town hinke aro borok kabangmani kokno se sawo Revelation 21 verse 11 aro monugo o hamjuk katal ongkha kaisa town se Revelation 21 verse 19 Ataun chokdewal holongdam sakati saja Jisu pitono samani holong sakao nok ti sanani abo mothani kokno sawo Kristoni kokthayo nok ti samani kokno sawo Revelation 21 verse 25 tei Otaun ni dugar phyokjak mang tongnai hini sawo hinke mothano tamonui hamjuk katal hinka abono sing naileno John chapter 3 verse 29 kaijaknai sano kaijaknai jekno mannai John da Baptist ongkha raibahai bono Kristoni lamano snamnai 2 Corinthians 11 verse 2 tabu motharo kajiyakko phia koksingi paijak tabuk sing katharke tongthai takjak matanyok khulungyawi saksaknok kateriwi soitan bai gadalyawi ama kaiterok bai gadalyawi saksaknok kateriwi Kristono nasingi tongthai Ephesians chapter 5 verse 26 27 mothano tuyosoi kupur khlaibai bini kokbai abono kaitoni yago yaphari rina hini sebo saknoribo mothano sapsutra khe majra kurikhe kosom kurikhe kodorjak kurikhe eba temungsa derama kurikhe naithogri sugui bini thani yaphari manatike bo abono khlayo tabu Kristo Jisu mothano sajogoi tongo sajongnai hinke phala katha kaitor lobjak thong Revelation 19 verse 7 and 8 phaidi sing khasrangai tongthlayano bono kotor hini loblayano mera basa kaijanani jora sokpaikha aboni bagai bini burui tiarongkha bo kanna bagai salkokjak lilon kaham ni ri kufur rijakha lilon ni ri ongkha kaitoni borokni samung kaham laimarok motha saksakno sajogoi tiarongkha kaijana bagai tiarongkha Revelation 21 verse 9 no singnugo aro kaijagi paikha eba Kristo bai malaikha tabok abo hamjuk katal ongkha eba katal Jerusalem ongkha aboni bagai Jisu phaipro boni kok singjak motha eba bori sikla kathar tamni saimaya ongnai tini sainao Jisu phaikya hinma bai ning bahaike lama korolang bahaike ama kaitor hinma bai lama korolang ama kaitor bosak sakse burisuk ongi tongkha tei beshi din guri kaijanani eba theise thangkana sabo saiman abo secret phano toni manuboro norokno sojakhe nijege diba lamata korri hinei kathar baibelo sajage diba te kaisa Jisu tongo hinei norokno sajage diba 2 Corinthians chapter 11 verse 4 sungnorokni thani pirmani ajisuno karui khoroksa sukphano te kaisa Jisuno pir phaike norok bono kaham keno hama logoi tongo phia norok sini yak tui manmani o phola abai kothoma kahamno kari te kaisa phola bai te kaisa kothoma kahamno yasago hambai kaito norokno o madargot ni yakni katiri thun amen